lassé de tout ce bordel qui ne cesse de se compliquer. Pourtant, crois-moi, la solution, je l'ai toujours cherchée. Quitte à parfois me sacrifier, alors pourquoi? Pourquoi j'ai peur? Pourquoi j'ai mal? Pourquoi ai-je l'impression de ne jamais m'en sortir au final? Pourquoi je suis le mouvement dans cette roue infernale? Et pourquoi parfois j'arrive pas à m'empêcher de devenir ce beau connard irritable? On m'a dit qu'on se blesse tous un jour ou l'autre, que c'est dans notre nature, qu'être toujours heureux est utopique et qu'on préfère à la paix la polémique. Attends, juste un déclic. Pourquoi on a voulu me l'enlever? Pourquoi la vie sur cette personne s'est-elle acharnée? Tant de questions sans réponse, faut juste apprendre à grandir avec ça et se contenter de ce qu'elle a de bon à m'apporter. Bref, chronique d'un garçon bien moins sage qu'il n'y paraissait. Tu sais, j'ai une image. Je me cache derrière elle pour faire perdurer le mythe de la personne irréprochable. Mais le soir, quand je me retrouve, seul moi sais à quel point mes remords me rongent et à quel point je me trouve pitoyable. On a déjà joué avec moi. Et j'ai déjà cherché à me guérir avec une autre personne, sachant inévitablement que ça ne marcherait pas. Attachement hâtif, puis détachement plutôt vif. C'est définitif, cœur de retour à l'état primitif. Incapable de ressentir quelque chose qui égalait mes sentiments d'avant. J'ai essayé de me soigner, mais comment guérir si on change constamment de médicaments? C'est navrant. Bref, depuis j'ai ces soirs où je me sens un peu vide. Je réfléchis à ce que je veux faire dans ma vie qui vaudrait la peine d'être raconté. Je suis un peu perdu dans mon avenir. Je veux marquer les esprits, mais en ai-je vraiment les capacités? Sinon, pour changer un peu, je ressasse mes souvenirs du passé. Cette putain de nostalgie qui toute ma vie saura sûrement très bien m'accompagner. J'en ai fait des cauchemars. J'en ai transpiré quand mon cerveau à mon insu me faisait imaginer le pire des cas désespérés. Me faisait imaginer qui partait. Celui à qui je devais tout. Celui qui m'a construit et m'a fait confiance à m'en faire développer des atouts. C'est la loterie de la vie qui m'a tiré une balle dans le crâne incrusté pour que jamais je ne puisse l'oublier. Plus tard, dans la nuit, je me sens comme abandonné, comme si tout ce que j'avais fait jusqu'ici n'avait jamais compté, comme si mes réussites avaient été raflées ne laissant au-devant que les échecs dont je ne cesse de me souvenir en cette nuit étoilée. Une étoile file, un astre, une lumière, un espoir, mais j'ai appris avec le temps qu'il était tout simplement illusoire. Je les regarde souvent et ça me fait repenser à toi, à tous ces souvenirs qui sont partis en éclats. Je sais pas si tu t'en rappelles encore, mais on avait l'habitude de les regarder. On était un peu bizarres ensemble, mais c'est ce qui faisait de notre relation son charme. J'en étais persuadé. Je t'aimais envers et contre tout ce que tu pouvais bien y penser. Le constat est triste et je me fous maintenant même de ce que toi tu pourras en penser. Je me suis vraiment dégradé. J'ai misé sur la chimie pour tout oublier. J'essaie de cramer mes remords en même temps que cette feuille et son contenu qui me fait m'envoler. Et peut-être qu'au fond, c'est pas la bonne solution. Que c'est une fois de plus une façon de fuir. Et de cacher mes émotions. Et puis je m'en fous, après tout. Si c'est arrivé, c'est sûrement que je le méritais. Alors pourquoi s'acharner? Pourquoi insister? Je vais me contenter de regarder les vidéos et de me souvenir de ces promesses envolées. Ce soir, un soir parmi d'autres, où je sais même plus quoi penser. Où je sais même plus où aller. Où je remets même en question le fait de vouloir continuer. Je partirai peut-être en couille et je ferai peut-être des choses que je pourrais plus tard regretter. Mais on peut rien y changer. Si je fais tout ça, c'est qu'au fond, je l'aurais sûrement souhaité. La belle sentence. Le beau jugement pour un homme qui n'a jamais réussi à savoir qui il était vraiment. Perdu dans mes songes et victime de mensonges. Je sais dorénavant que je finirai souvent dans mon lit, la nuit, à recommencer cette vie.